Assalamu alaikum hürmetli dostlar. Hürmetli dostlar, sizlerde şın jüreğimden jaŋa jıl merekesimen құттықтауға рұқсат етіңіздер. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Әлем халқы аман болсын. Арайлап атқан әр бір таңымыз бізге ырыс несібесімен берекесімен келсін. Әлемде ешбір сәби жыламай, ешбір адам ауырмасын. Басты мақсатымыз, басты армандарымыз орындала берсін. Алға қойған мақсаттарымыз айқындалып, болашаққа кемел қадаммен нық басып жаңа-жаңа белестерді бағындыра берейік. Аман болыңыздар, бар болыңыздар, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Барлық әлемдегі тыңдармандарыма, жерлестеріме шын жүректен рахметімді айта отырып, тағы да бір мәрте құттықтаймын сіздерді. Аман болыңыздар.